أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه، بنية القبول وتمام كل سؤل ومأمول إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا الرسول صلى الله عليه وآله وسلم، ثم إلى أرواح أهل بيته الكرام والصحابة والقرابة والتابعين وتابعي التابعين إلى يوم الدين، خصوصا إلى أرواح سيدنا الحسن البصري وسيدنا جنيد البغدادي وسيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيدي الشيخ محمد بن عبد الكريم السمان المدني، ثم إلى روح مولانا شيخ محمد أرشد بن عبد الله كلامفايان البنجري والشيخ حاجي محمد كشف الأنوار بن حاجي إسماعيل البنجري، ثم إلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وقرابتنا وجيراننا وذوي الحقوق علينا أجمعين، ثم إلى أرواح جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، أن الله تعالى الكريم المنان الرحيم الرحمن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة، ويعيد علينا وعلى ذريتنا أجمعين من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصيتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة. وأن الله تعالى يرزقنا الصحة والعافية وطول العمر إلى فوق المئة لإعلاء كلمة الدين مع الإخلاص والصدق واليقين وحسن الخاتمة عند الموت في خير ولطف وعافية، وأن الله لا يعذبنا في الدنيا وفي البرزخ وفي القيامة، ويدخلنا جنة الفردوس بغير حساب برحمته سبحانه، على هذه النيات وعلى كل ما نوى به السلف الصالح، وإلى حضرة النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عنه: وقد كان سيدي إبراهيم الدسوقي رحمه الله تعالى يقول: إذا ضحك الفقير في وجه أحدكم فاحذروه ولا تخالطوه إلا بالأدب، فإن أهل الطريق ربما يمزحون كما يمزح الناس، وهم في ذلك مع الله تعالى لا مع الناس، وربما فعلوا ذلك تسترا لأحوالهم وتخريبا لظاهرهم، ليدفعوا بذلك من يستحق الطرد عنهم، فاعلم ذلك يا أخي. Dan sesungguhnya Sayyidi Ibrahim Ad-Dasuqi rahimahullahu ta'ala berkata, ia, apabila tertawa galak oleh seorang ulama di hadapan muridnya atawa urang lain nang baelang ka inya, bagaya, batatawaan, padahal urang, maka berhati-hatilah kamu yang hadir di majelis itu, dan janganlah kamu ikut bercampur di situ kecuali dengan baik sangka. Itulah adabnya. Lamun buruk sangka, katulahan. Kalau ada misalnya ulama beloco-loco, batatawaan, di majelis itu ada nang ingkar hatinya, guru napa beloco-loco di majelis ilmu batatawaan, hawas. Hati-hati ja sidin. Itu menunjukakan kita nang buruk hati. Buktinya buruk hati, buktinya kita menyangka nang kada bagus. Hikmatnya ada kena. Ada hikmatnya, jadi mereka itu begaya-gaya itu. Karena bahwasanya orang-orang ahli thariqat, kebanyakan mereka itu bergaya-gaya. Seperti bergaya-gaya lawan manusia. Iya banar bagaya lawan manusia nang bahadapan ini. Sangkan urang nang bahadapan manggayai aku, sangkannya. Padahal mereka itu kahimungan lawan Allah. Cuma nang dudukan ini maanggap manggayai aku, itu inya nang maanggap. Padahal sidin marasa lawan Allah karena kaimungan mandapat nikmat Allah, lalu baloco-loco. Nah, ngarannya di dalam tasawuf, hal orang itu ngarannya sahibud dallal. Itu. Dallal itu kalau diumpamakan kaya bini-bini lawan lakinya bapura-pura wani, padahal kada mun wani, kaimungan. Kalau bahasa kitanya di sini model kaya urang nang kananak nang ungah. Nah, ungah, kaungahan banar. Macam-macam nang diungahakan itu. Ada inya tu dapat makrifat, lalu ungah. Ungahnya itu parahatan ada urang, lalu inya tatawa mangalakak, baloco-loco. Sangkan urang malocoi nang batalinga bamata nini, kada, nang batalinga bamata nini nang bisa buruk hati mandangar dan malihat cara-cara baliau. Apa itu jar pina sambil bakuntau-kuntau bamacam-macam. Nah, matinya jar sidin, hawas kamu apabila terjadi kaya itu, berhati-hatilah. Jaga jangan sampai buruk sangka. Karena orang itu lawan Allah. Nah, itu. Ada kita mamandang sidin, ada sidin kada manggaduhi kita. Sidin lawan Allah. Coba lamun kada kita nah mandangar kitab nini, atawa nang sepertinya, atawa kada bergaul lawan urang nang tuha-tuha nang tahu diadab, lawan urang-urang nang rahatan datang halul basti. Bahaya banar kita. Apalagi kita rahatan halnya itu halul qabdi. Artinya kita rahatan sedih. Ada ulama tadi rahatan gembira, sidin beloco-loco, beh, nyamannya guru ni beloco-loco, unda maka nah, kada berduit, banyak utang macam-macam. Maginnya. Jadi artinya secara jumlah, pabila bagaul lawan urang nang alim, nang penting dijaga baik sangka. Kaya apa aja awak sidin, kaya apa aja pakaian sidin, kaya apa aja muntung sidin, kita wajib baik sangka. Itu pahamannya nang dibaca ini nah. Hikmahnya mereka itu datang hal kaya itu. Ini hikmat mereka. Ada kita tadi wajib husnudzon, baik sangka. Urang baik sangka ini kita maambil sedikitlah berkatnya. Urang baik sangka ini kepada seluruh muslimin kedada ruginya. Artinya untung terus. Untung terus. Untungnya nang nyata aja dulu. Kadada beban. Coba lamun kita melihat keaiban urang Islam. Bebannya ada di kitanya. Pertama, bebannya bagaimana supaya aibnya ini hilang. Sudah ada pikiran, beban pikiran namanya. Lalu kita usahai supaya orang ini berubah daripada gawiannya itu. Uyuh pulang awak. Sudah pikiran, awak pulang uyuh. Nah, pak berhasil, timbul ganal idung, bangga. Oh, kalau berkat unda mausahainya, nah, mencungkung undanya. Lamun urang tu pang kada sing ubahan, padahal sudah sorang bausaha, urangnya kada sing ubahan, sarik. Sarik. Lamun kada sarik pang lawan orang itu, oh, lantaran aku jua parangnya tumpul, muntungku jua bedosa, jadi kada menyambung ke hatinya, manangis. Menangis. Lamun menangis tu kan manangis saja, kada suah sumbahyang. Mbah kada membaca Fatihah kada, tahiyat kada, menangis saja. Angkat tangan. Kisahnya takbir lawan Fatihah, padahal tangis. Suah lah? Banyak itu nang nyata-nyata aja sudah hasil daripada orang melihat aib akan orang lain. Lalu jadi beban. Jadi beban. Padahal kita kada kuasa jua. Marusak-rusak artinya napa? Marobah-robah tu kada kuasa. Oleh sebab itu, butakanlah mata kita dari melihat aib urang. Butakan. Buta dengan huruf ta. Butakan mata kita dari aib orang. Bukakan dengan kaf mata kita melihat kebaikan orang. Itu tahanannya pasan guru-guruan nang kaitu. Lamun handak beban kadada dan matinya husnul khotimah. Lamun handak punya beban, ayo lihati aib orang. Sasar bebanyak melihat aib orang, sasar berat bebannya. Kemudian tanda-tandanya su'ul khotimah. Kalau urang nang baik sangka, beban kadada tadi. Beban kadada. Husnul khotimah, nyaman banar kalau tah. Nyaman banar. Nang biasa akhlak-akhlak karimah seperti husnudzon ini didapatnya itu bergaul dengan orang yang sudah mencapai makom husnudzon. Kalau gaulan kita masih bercampur-campur, pasti berubah-ubah. Kadang-kadang kita baparak, kulkas babuka, berubah perasaan jadi dingin. Kadang-kadang baparak lawan kompor nang banyala, berubah menjadi panas. Nah, itu pergaulan. Adapun hikmahnya, mereka tadi datang hal nang beloco-loco itu tadi, wa rubbama fa'alu dzalika tasatturan li ahwalihim, yaitu mereka menutup akan kebesaran mereka di sisi Allah. Jadi dianggap orang, wah, ini lain ulama, ini manusia biasa, atau ini ulama tiruan, atau lebih kasar lagi ulama dunia, kata-katanya lebih kasar lagi. Gitu. Memang mereka itu diperbuat Allah seperti itu untuk menutup kemuliaan mereka, supaya orang jangan sampai menjadikan mereka itu Allah, jangan sampai disembah oleh orang. Coba contohnya aja. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam luar biasa. Kita kada kawa memender lagi, luar biasa sudah. Seafdal-afdal makhluk seluruhnya. Tuhan menyatakan dalam Quran, "In antum illa basyarum mithluna." Ujar urang-urang nang kada katuju lawan Nabi. Kafir itu aja. Tidak ada kamu kecuali manusia seperti kami jua. Itu. Jadi sifat basyariah seperti beloco-loco tadi, ini menutup lawan sifat ruhaniyahnya, menutup. Jadi kalau orang memandang kepada seorang nang soleh, basyariahnya nang dipandang, memusuhi terus. Tapi kalau memandang ruhaniyahnya, tidak lagi memandang basyariahnya, buta daripada basyariah, melihat akan ruhaniyahnya, insya Allah selamat. Oleh sebab itu, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallah biqalbin salim. Nah, itu hati nang iyanya, bukan mata nang dua bigi ini. Kalau hati melihat akan khususiatnya, kalau mata melihat basyariahnya. Ada urang-urang nang disebutkan di Quran ini memusuhi Nabi ini melihat sifat basyariah Nabi. Wah, ikam bisa tetawa jua, ikam bisa garing jua, ikam bisa makan minum jua, ikam banyak lagi bini pada aku. Aku inggan ampat aja, ikam sembilan. Jadi ikam ni ngarannya pembinian. Minta Nabi kawin lawan Siti Khadijah pulang, dasar katuju duit jua. Buktinya mengawini urang sugih. Kawin lawan Siti Zainab pulang. Siti Zainab ini lakinya Zaid bin Harithah. Zaid ini maangkat kuitan lawan Rasulullah. Jadi anak angkat. Kemudian Zaid kada sanggup maharagu bininya. Lalu lapor kepada Rasulullah, ulun kada sanggup. Kemudian Zaid merasa kada sanggup, percuma maharagu Zainab sorang kada sanggup, berdosa, lalu disarak. Limbah disarak, Allah Ta'ala mangawinakan Zainab kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ujar urang nang kada katuju lawan Nabi, ujarnya nih, kalau Rasulullah nang handak lawan Zainab, jadi lakinya Zainab bakalah. Nah, ini ada nang sikung pulang bapadah, kalau Rasulullah lewat lalu di hadapan rumah Zainab, melihat lawan Zainab lalu kapingin. Zaid melihat abah kapingin lawan biniku, ayu ai serahakan. Macam-macam lah ulahan-ulahan, panderan-panderan urang nang memang cagar masuk neraka. Karena urang nang buruk sangka, apalagi sampai ka muntung kaya itu, terang sudah cagarnya mati kada baiman. Terang sudah. Quran menyatakan, "Falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha likai la yakuna 'alal mu'minina harajun fi azwaji ad'iyaihim." Manakala Zaid sudah tidak ada lagi hajat lawan Zainab, inya kada sanggup, unda, ujar Tuhan, zawwajna, unda mangawinakan akan engkau, hai kakasihku Nabi Muhammad, dengan si Zainab, bakas bininya Zaid tadi. Kenapa? Supaya jangan sampai orang-orang beriman berdosa. Mintu aja tah, nang zahirnya justru nang kaitu. Jadi macam-macam pendapat tadi. Ada nang madahakan ja Nabi nang mahandaki, lalu Zaid bakalah. Ada nang Nabi napa jar, anu, ya macam-macam lah. Lewat di hadapan situ lalu melihat, minta. Berarti apabila Nabi melihat, handak. Lalu napa? Nang anak angkatnya menyerahkan, padahal dusta aja semuanya itu. Nang sebenarnya Zaid bin Harisah kada sanggup lagi, kada ada kemampuan. Itu nang sebenarnya. Mun sampai Rasulullah tadi sambati oleh urang lain nang kaitu, apalagi pangikut Rasulullah aja. Nang ngaran artinya sumbang-sumbang di talinga, di kuping tu memang sudah biasa. Apalagi dasarnya orang tu jahil, apalagi dasarnya orang tu dengki. Pasti terjadi macam-macam itu. Jadi nang kita bicarakan di sini tadi, masalahnya itu adalah kalau memandang sifat basyariahnya, ya kah? Seperti Nabi sembilan bininya, seperti Nabi kawin lawan Siti Khadijah, dan lain-lain pulang perkara-perkara nang lain-lain. Itu kalau memandang basyariahnya, lalu kada percaya lawan Rasulullah. Kalau memandang ruhaniyahnya, kada tapi paham jua lo kita orang awam nih. Apabila melihat nang kekurangannya, sudah. Apabila melihat kebaikannya, nah lain lagi. Itu aja tas sudah. Rasulullah sendiri aja dipadahkan orang nang tadi, ikam jar teman biasa jar lawan aku, sama jar lawan aku. Entah. Lalu Tuhan pulang memadahkan di Quran, "In huwa illa abdun an'amna alaih." Memang Muhammad itu hamba, bukannya Allah. Tapi unda bari kelainan dari nang lain-lain. Unda bari kenikmatan nang lain daripada nang lain-lain. Jadi seakan-akan Tuhan itu menyatakan, lamun lawan urang nang mengerti ilmu alat, bukan seakan lagi, jelas. Nabi itu dikatakan Allah memang ini hamba, bukan Allah. Cuma urang ini nyawa hirii karena unda memberi nikmat lawan inya. Ini ngarannya pukul minantu apa pukul anak sindir mintuha. Kan in huwa illa abdun. Ya kalau memang ini bukannya Allah. Jadi mun ada nang madahkan Muhammad ya Allah, Allah ya Muhammad, sasat sudah. Sebuting telah. Nang kedua, an'amna alaih, unda bari kelebihan nikmat. Artinya tiap-tiap urang dapat nikmat nyawa hiri. Iya nang jadi sampai bepander kaya itu. Madahkan sama aja lawan kita jua, malah bangat pada kita jar nafsu sidin. Mbah, surang bini ampat sidin sembilan, taharat sidin nafsu pada kita. Ujar ta. Melihat sifat kemanusiaannya, kada melihat khususiatnya. Surang bini ampat sidin sembilan, taharat sidin nafsu pada kita. Ujar ta. Melihat sifat kemanusiaannya, kada melihat khususiatnya. Nah, jadi Allah melaksanakan hal kepada kekasihnya ini di antara hikmatnya supaya orang bisa membedakan mana Allah, mana hamba. Nah, itu. Ya kan? Jadi waktu datang hal nang tadi, beloco-loco tadi menunjukkan inya hamba. Minta. Wa takhriban li dhahirihim liyadfa'u bidzalika man yastahiqqu tarda anhum. Nah, dan lagi meruntuh bagi nang nampak-nampak daripada kebaikan mereka. Jadi Allah meruntuh kebaikan nang kelihatan orang. Apa hikmatnya? Supaya, nah ini, menolak dengan yang demikian itu tadi, beloco-loco dan sebagainya tadi, akan orang nang memang diusir Tuhan dari hadrat orang-orang saleh tadi. Kan asalnya bekumpul barataan di hadrat orang saleh. Lagum sidin bagaya-gaya, lalu ya ada nang kada umpat lagi datang. Nah, itulah tandanya orang nang diusir. Karena inya melihat akan laku tingkah sidin tadi. Padahal sidin lawan Allah kada gaduhi urang. Nang mendangar ni kadang-kadang kada baadab, lalu diusir. Nah, baik unda bajauh jar. Memang inya memang urang usiran jua. Man yastahiqqut tarda anhum. Pabila sudah diusir Tuhan dari urang itu, sudah jauh di dunia lawan urang itu. Bila jauh dari urang di dunia, di akhirat, Pak, sama, jauh lagi. Maka katahuilah dengan yakin, hai saudaraku seagama, akan pembicaraan itu tadi. Sangat penting. Wa iyyaka wadh-dhanna fa innahu yurithu ru'yatan nafsi. Janganlah ikam menyangka-nyangka nang kada baik, karena itu mengakibatkan ikam memandang kebaikan ikam. Pabila kita melihat keburukan urang, pasti kita melihat kebaikan kita. Oh, beda banar, bagus aku daripada inya, daripada inya nang buruk tadi. Jadi pabila melihat buruk urang, pasti melihat kebaikan sorang. Pasti sudah itu. Ai tamayyuzaha 'alal ghair, berarti kita lebih baik dari urang lain. Pabila merasa lebih baik dari urang lain, kembali kepada nang dahulu. Wa min lazimi ru'yatin nafsi al-wuqu'u fil kibri wal ujbi. Apabila orang memandang aib orang, pasti merasa dirinya bagus daripada orang itu. Nah, misalnya urang tu beloco-loco, kita kada katuju, bah, kada bagus banar beloco-loco. Coba lihat unda, unda kada katuju beloco-loco. Kan merasa bagus diri, bila merasa bagus diri itu artinya lalu jatuh ke dalam takabur dan ujub, nang inya kada merasa. Halus banar. Wa huma adz-dzambani alladzani ukhrija bihima iblisu minal hadrah wa turida an babil qurbi. Dan takabur dan ujub itulah dua kesalahan yang diusir dengan sebab keduanya iblis dari hadrat Allah dan dijauhkan daripada pintu hampir daripada Allah. Padahal asalnya luar biasa iblis tuh. Ngarannya di langit nang katujuh itu wali. Gara-gara takabur lawan ujub, habis diusir. Lamun sudah urang diusir, kaya mapa? Sarik. Sarik. Asalnya kan disuruh sujud lawan Nabi Adam. Gara-gara Adam nih, unda jadi diusir. Jarnya nih. Jadi, Tuhan, pian kuasa. Nah, iblis tu kalau ilmu katuhanan harat banar. Tapi syariat kurang banar. Buktinya, kalau masalah Tuhan inya harat banar, masalah suruhan Tuhan inya kada tapi tahu. Suruhan Tuhan sujud lawan apa? Lawan Adam. Ujarnya iblis, Adam ni lain pada Allah. Baapa sujud nang lain pada Allah? Padahal nang manyuruh siapa? Jadi ngarannya kada memperhatiakan suruh. Itu pang. Jakanya Allah, Adam nda mau sujud. Cuma Adam ni manusia, nda kada mau sujud. Kada ingat suruh nang manyuruh sujud ni siapa. Jadi kada ingat lawan nang manyuruh. Nah, ingat lawan, malihat lawan manusia nini, itu pang bahayanya. Kada ingat lawan nang manyuruh. Limbah itu, panjangakan umur ulun, ujar iblis. Mun sudah diusir nih, minta panjang umur aja lagi. Nih, ya kan, nang sudah gawian nih jahat, minta panjang umur aja lagi. Baapa gawian? Mun panjang umur baapa? Ulun handak mangganggu anak cucunya sampai hari kiamat. Kita ni anak cucu Nabi Adam. Nah, inya sudah bapadah di hadapan Tuhan. Maka iblis ni pabilanya bapander kada manyalahi. Ulun ganggu di hadapan mereka, ulun halangi. Di balakang, ulun haur. Di kanan, di kiri, ulun ganggu. Buktinya urang nitu ulun ganggu, urang itu manjadi pangikut ulun. Pabilanya mau jadi pangikut ulun, ampih ai sudah. Kada ganggu lagi, jadi sudah jadi pangikut. Lamun inya kada mau umpat lawan ulun, ulun akalan aja dulu supaya inya mau. Tandanya urang nang jadi pangikut ulun, ujar Iblis, ya Allah, wala tajidu aktsarahum syakirin. Ya, dalam Quran ta, "Tsumma la'atiyannahum min baini aidihim wa min khalfihim wa an aimanihim wa an syama'ilihim wa la tajidu aktsarahum syakirin." Tandanya urang nang sudah dapat ulun, jadi pangikut ulun, pusang. Pusang lawan stres, kira-kira basapupu sakali tu lah. Sako kada tapi tahu jua di nasab taturunannya. Nah, itu. Maka saikung aja di rumah nang pusang, musti mambawa ka lain. Mambawa ka lain. Contoh lah, anak manangis. Pusang kada jadi manangis dah. Pusang inya. Lalu umanya mandatangi, ya kah? Bari banyu, bari wadai, gulaan, masih haja lagi pusang. Macam-macam nyawa nini sudah, macam-macam unda bari, masih haja lagi manangis. Ham, umanya pulang dapatnya. Karena anaknya sudah pusang, umanya pulang. Datang abahnya, kanapa nang kaitu lawan anak? Nang kada kaitu pang kajamnya lawan anak. Maka ikam jua nang manianakan, maka ikam jua nang malahirakan, nang kaitulah kajamnya, kada ingatkah nang uyuhnya bahari? Lamun nang laki kada kawa baucap nang uyuhnya, kada kawa. Aku nih jar nang laki, ingat lo nang nyamannya aja, memang laki kada mahamilakan, memang laki kada malahirakan. Ingat nang nyamannya aja bini maka. Artinya ingatakan sorong uyuh nah mahamilakan, uyuh pulang mahajan mengeluarkan, lalu kejam lawan anak ini. Kada masuk akal. Nang lakinya pulang pancang-pancang muntung, celeng-celeng mata. Ujar iblis, katiganya jadi pangikut saya. Ham. Tetap pusang tak. Garing nang laki. Samalaman baurut parut. Ya kalah? Bini ni batiga. Lalu marasa handak bakti lawan laki, katatiganya di higa laki. Katatiganya. Nah, bak laki kasakitan, bangun katiganya. Samalaman batatiga kada guring. Siang lakinya sakit pulang, saharian kada guring. Sampai saminggu, katiganya gagilaan. Nah, itu. Maksudnya iblis memang kaya itu. Mbah manyamapa. Nah, tu contoh di rumah sakit. Perawat rumah sakit tu bagilir. Satangah malam, si anu. Mbah itu guring. Nah, digarak nang guring ini pukul 1, digarak menjaga pulang sampai subuh. Guring pulang, siang nang lain pulang sampai tangah hari. Guring, nang lain pulang tangah hari sampai magrib, jadi ampat. Kada mun baimbai, jadi saikung-saikung aja nang menunggui, tapi bagilir waktunya. Lamun di situ jua, di higa situ jua badudukan, barataan kada nang guringnya. Coba saikung aja nang nunggui di situ nah dulu setengah malam, nang lainnya guring di kamar masing-masing. Biasa kalu guring di kamar masing-masing, sikap napa? Taguring, mau taguring. Karena napa? Bau bantalnya cucuk. Kalu urang kasyaf tu pinandu banar. Ni bantal unda jar, biar bakadap. Baunya lain. Nah, itu iblis itu pabila urang bungul pas dapatnya. Inya halus banar, jalannya itu halus banar. Tapi kalu urang nang dibari Tuhan ikhlas, ujar iblis, "Illa ibadaka minhul mukhlasin." Kacuali hamba pian nang dibersihkan, baru ulun angkat tangan, kada kawa manggangguinya. Jadi urang nang dibari ikhlas tu kaya apa aja ujian datang lawan inya, kada mau inya pusang. Ada urang nang kada dibari ikhlas, sadikit aja ujian, hamuk badung. Nang kaya mapa nang ngaran badung, ulun kada tahu jua. Ujar kisah ta badung tu ngaran manusia. Lamunnya hamuk kada kawa ditangati. Suanang Badung. Nah, tuh. Jadi nang ngaran suanang badung tu nafsu. Nih, nang ngaran ikhlas itu akal. Jadi pabila urang baakal, tenang aja, kaya mapa kah, kaya mapa kah. Bila urang banafsu, iya nang hamuk. Maka pabilanya pusang, dapatnya oleh iblis. Oleh sebab itu kita jangan bapusang-pusang. Enta. Lawan dicara-cara ya, dicari-cari ya. Pabila aku kahumapan, pusang. Nah, bajauh-jauh daripada humap, cari nang tanaung, mintu pang tah. Pabila kadinginan, pusang, cari nang sedang dinginnya, sedang panasnya, supaya jangan sampai jadi pangikut iblisnya. Iblis nih dipanasinya bisa jua kita pusang, didingini bisa jua pusang. Han? Dibanyaki duit bisa pusang jua. Banyak banar urang nang bautang, pusang jua. Kakurangan duit sudahnya. Itu pang pokoknya anu ja nah judulnya. Satu kali kada pusang, tetap kada pusang, itu judulnya tah. Bah, iblis ni batambah sariknya, bekerekot ni anunya, anu gusinya, gusi iblis bekerekot mendangar kita mengesahakan taktik dan politiknya. Hari ini kita memadahkan taktik politik iblis, sarik bananya nih. Kada boleh pusang, habis. Wa fil hadis, la yadkhulul jannata man fi qalbihi mislu habbatin minal kibir. Kada masuk surga. Kalau dilihat yadkhulu sini fi'il mudhari, fi'il mudhari wayahini dan kena, saumuran kada bisa masuk surga. Urang nang ada di hatinya satimbang biji sasawi dari sifat takabur. Biji sasawi itu halus banar. Dikit banget takaburnya. Ya kah kita misalkan nang nyata aja lah. Sabuting aja melihat aib urang. Ya, kita sudah kada masuk surga. Sebabnya melihat aib urang, langsung melihat kebaikan sorang. Takabur ngarannya. Lamun inya melihat aib urang 10, takaburnya itu 10 kali biji sasawi ngarannya. Anunya tah, hitungannya tah. Kada ah kita di rumah sarumahan aja dulu. Nang laki jangan melihat aib si bini, nang bini jangan melihat aib si laki. Itu aja dulu. Itu aja, bausaha sambil berdoa. Itu pang. Supaya kawa neh, nang laki kada melihat lagi aib bini, nang bini kada melihat lagi aib laki. Itu tah. Itu lamun laki bini aja sarumah neh. Lamunnya 10 di rumah situ, nah itu pang tadi. Jangan melihat aib nang sembilan tadi. Nya sembilan kalau lawanan tah munnya 10 urangnya. Itu aja dulu, kawa kah kada kah, umur sudah berapa, maka parak mati. Kanapa jadi tanda su'ul khotimah masih ada? Sebab kisahnya kada memikirkan urang luar dari rumah tu kisahnya. Jadi gaulan sarumahan aja. Nah, di sini jangan sampai ada merasa sorong labih pada si A, si B, si C, macam-macam itu, jangan. Jangan melihat kekurangan urang. Masing-masing melihat kebaikan urang. Jadi sarumahan itu kadada mangaku dirinya jadi Allah, yaitu sifat takabur. Wa fil hadisi aidan, salasatun muhlikatun, syuhhun muta'un, wa hawan muttaba'un, wa i'jabul mar'i bi nafsih. Tiga yang membinasakan. Pertama, engken atawa pelit atawa bakhil yang diturutakan. Nah, jadi ujar guru bahari, setiap manusia pasti lawan harta benda itu sayang. Tinggal lagi ada nang dilawannya, ada nang diturutnya. Nang masalah di sini, apik nang diturutakan. Nah, entah. Barataan manusia nih, apalagi nang bacari duit tadi, cari ngalih kada. Bah, jar unda mencari tuhuk banar. Nang ini datang maambil banar aja. Nah, lalu antara dua nih, maukah mambari atawa kadakah? Pabilanya kada, ngarannya apik nang diturutakan. Itu salah satu dari tiga nang mambinasaakan. Urang apik kada mau sugih. Nah, sebab Tuhan sarik. Urang pamurah pasti sugih. Nah, wa yurbis sadaqah. Allah menambah-nambah harta karena bakas basadakah. Coba urang lagi sekolah talah, lalu pamurah, lagi masih sekolah, pamurah, lihat kena munnya sudah jadi guru, apalagi sudah tuha pulang, lihat rezekinya. Gadabauan duit datangan, karena bakas lagi inya sekolah tadi pamurah, dibalas Tuhan di akhir umurnya. Wa yurbi sadaqah tu fi'il mudhari, bisa akan datang, yurbinya itu akan datang. Jadi keyakinan aja lagi. Jadi kalunya katuju basadakah, lalu kena akhirnya pang ada ja nyaman banar duit, kada dicari-cari datangan aja. Kalu berkat sodakoh. Ada urang nang habis, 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 habis luyung, kalu bakasnya engken. Wa hawan muttaba'un. Nomor dua, nafsu nang diturutakan. Nafsu nang diturutakan. Jadi ujar guruku, sakira jelas nih, bagawi-gawi tanpa ilmu agama. Itu maksudnya. Jadi kalau balum tahu ilmu agama, dibintangan nang itu, lalu digawinya, lalu ngarannya manggawi sesuatu dengan jahil, ngarannya manurutakan hawa nafsu. Kalau pas saja lawan ilmu agama, itu ngarannya nafsunya mutmainnah, bukan ammarah. Nomor tiga, wa i'jabul mar'i bi nafsih. Merasa bangga manusia ini dengan dirinya, memandang kebaikan dirinya. Jalannya memandang kebaikan diri dengan memandang keburukan urang. Ya contohnya nang tadi aja sudah. Kalau urang beloco-loco, bah jar, beloco-loco, unda kada kaya itu. Artinya bagus unda pada inya, iya kalo tah. Nah itu. Wa kana Syekhu Al-Kabir Ibnu Sayyidi Ahmad Ibn Rifa'i rahimahullahu ta'ala yaqulu, "Man ra'a nafsahu 'alal ikhwan faqad fataha 'ala nafsihi babad dillati wal hawan." Siapa aja nang malihat ia akan dirinya labih dari kawannya, pintangan manakah ada nang marasa labih dari kawal pintangan ilmu, ada nang marasa labih dari kawal pintangan harta, ada nang marasa labih dari kawal pintangan rupa, dan macam-macam lagi pintangan-pintangannya itu. Pabila marasa labih dari urang pintangan apa aja, maka ia membukakan seluas-luasnya atas dirinya pintu kahinaan dunia akhirat. Sakit hidup. Tuhan nang mahinaakan, sakit banar hidup. Ujar urang bahari itu, baharaga maka kalum, kalum napa? Kalum pagat. Baharaga maka kalum pagat. Maka sorong handak minta haragai lawan urang, lo kiamat ya. Wa kana Syekh Abdul Aziz Ad-Diraini rahimahullahu ta'ala yaqul, "Man ra'a nafsahu ala ahadin hurima madadahu." Siapa marasa dirinya tabagus dari kawalnya, niscaya berkat-berkat nang ada di kawal itu kada diunjuk Tuhan ka dirinya. Maka kita ini ka situ kamari ni maambil berkat. Lamun handak maambil, musti di bawah. Pabila kita marasa, misalnya guru malajari murid, marasa labih guru dari murid, berkat-berkat nang dibari Tuhan ka murid tu kada datang kapada guru tadi. Jadi kadada tambahan ngarannya. Apabila guru marasa sasuruhan murid, kan murid datang tu baarti baucap, "Pian ulun suruh malajari." Baarti guru tu, nah, apabila guru ini sadar bahwa kadudukanku ini sasuruhan murid, niscaya guru tadi mandapat kabarkatan dari murid nang banyak ini, karena gurunya barandah baka bawah. Urang datang ka rumah, ya kah? Maminta ijazah. Nah, itu. Coba. Urang nang datang ini pertama inya baik sangka. Jakanya kada baik sangka, kada mau inya datang. Ya kah? Nah, nang kadua inya percaya bahwa nang diijazahakan ini adalah benar. Dua kebaikannya. Nah, nang katiga inya pulang manurut apa ujar kita. Mulai datangan. Sudah, bulikan, bulik. Nah, nang kaampat, basalaman tadi ada amplopnya. Jadi jelas banar sudah, nang datangan ini lebih baik daripada nang menerima. Asal nang menerima tamu ini, nang memberi ijazah ini, dibari Tuhan marasa dirinya di bawah. Tapi kalau merasa dirinya di atas, iya am nyawa. Nang bujur kaitu. Ini kada unda mamikir. Ma sudah umpama ada perasaan, apalagi tasuara. Pokoknya, "Man ra'a nafsahu ala ahadin hurima madadahu." Siapa merasa dirinya tu di atas dari kawannya, niscaya kebaikan nang di kawan itu kada sampai ka inya. Wa kana Syekhu Muhammad Asy-Syanawi rahimahullahu yaqulu, "La yuslabul faqir." Ini paling penting, nah, coba. Sebab ini panghabisan dari kitab. "La yuslabul faqiru wa yu'khadzul alimu illa 'inda ru'yati ahadihima nafsahu ala ikhwanihi au ghaflatihi 'anillahi ta'ala." Ujar Syekh Muhammad Syanawi rahimahullah, tidak bisa dicopot orang yang wali dari kawaliannya, dan kada bisa disiksa urang alim dengan segala macam siksaan. Ini siksa lah. Siksa itu nang kada jadi kiparat dosa dan kada maninggiakan darajat, ngarannya siksa. Jangan dipadakan siksa sini panyakit, jangan. Kada tentu panyakit itu ada tiga. Ada panyakit siksa, ada panyakit mambuang dosa, ada panyakit maninggiakan darajat. Ini urangnya ini disiksa, alim disiksa. Nah, urangnya wali dicabut pangkat kawaliannya. Kanapa jadi sampai terjadi nang dua macam ini lawan dua urang ini? Yaitu kutika inya malihat kabaikan dirinya. Entah. Pabila melihat kabaikan diri, Berarti melihat kejahatan urang langsung kawaliannya, wali apa aja dicabut pangkatnya itu. Urang alim pang disiksa. Pabila marasa tinggi pada urang, langsung pangkat dicabut, siksa datang. Nang kadua, nang manyababakan kada ingat lawan Tuhan ini urusan. Urusan. Ini sangat penting sekali kita nih. Lamun sudah urang telah wali dicabut gara-gara mamandang kabaikan sorang, mamandang kajahatan urang, atawa gara-gara lupa lawan Tuhan. Nang kaitu urang wali dicabut kawaliannya, urang alim disiksa. Lamun kita nang wali kada, alim kada, kaya apa? Kan mintu tah, kaya apa? Lalu urang bazikir, urang bazikir, urang bazikir. Si inya pang menonton banar aja lawan urang. Urang bazikir inya menonton ja. Mahadang bah tuntung makanan tu ja dihadang. Nonton, kada nang umpat bazikir jua kada, menonton. Apa lainnya lawan urang nang mandangarakan iklan anu OBH? Eh, penonton. Napa kesambungannya itu kada ingat lagi. Eh, penonton ya. Kalau batuk minum OBH. Menonton, urang bazikir sorang menonton. Aturannya kan imbah malihat tu umpat. Nah, apalagi malihat urang bazikir, baapa ja bazikir ja sambil baguyang-guyang, baapa bazikir ja sambil bajoget, la ilaha illallah. La ilaha illallah Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hai kaum muslimin, sadarlah kita. Quran menyatakan, "Alladzina yadzkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim." Urang berzikir itu badiri, baduduk, berabah. Salahlah urang berzikir badiri? Hah? Apang bagarak-garak jar. Bagarak-garak. Nah, coba mengaji dulu. Mengaji dulu. Itu urang nang ahli tarekat ada ngarannya zikir qalb. Itu. Kalau zikir qalb seluruh badan. Caranya supaya seluruh badan bazikir, bagarak badan itu. Bagarak, ya nang jadi bagarak. Nah, bagarak sebukuan badan supaya zikir itu ngarannya latifah qalb ngarannya. Lantaran kita ni kada tahu lalu maitirat karena kita katuju maisap rokok karitik. Mengeritik. Jadi urang bazikir sambil bagarak awak dibicarakan. Urang nang nyata-nyata bajoget sambil banyanyi, hitar di tangan, badiam. Wa kana Sayyidi Aliyun Al-Khawwas yaqul, "Alamatu man kamulat riyadatuhu li nafsih, alla yara nafsahu ala ahadin minal muslimin." Ujar Sayyidi Ali Al-Khawwas, bermula tanda-tanda nang bujur dari orang-orang yang sudah tuntung suluknya, atawa kata-kata nang lain, tanda-tanda urang nang sudah sampai kepada Allah, bahwa kada malihat lagi akan dirinya tatinggi dari urang lain. Artinya kada malihat lagi akan aib urang lain, tatapi nang dilihatnya aib dirinya aja. Kabaikan urang dilihatnya, kaburukan urang dilihatnya, lalu lawan urang inya hormat, dirinya marasa randah dari urang. Ini parasaan. Lamun muntung, burung tiung gin bisa dilajari. Aku randah pada urang, aku jahat pada urang, aku anu buruk pada urang, aku banyak dosa pada urang. Tiung gin bisa bapander nitu. Nang panting parasaan. Kada marasa lagi sorang tu baik pada urang. Ayat Qur'annya, nah, masalah baik lawan kada baik nitu. Huwa a'lamu bimanittaqa. Allah Ta'ala nang tahu siapa nang takwa. Itu aja sudah. Lamun kita marasa kita ni baik, berarti kita tahu. Sedangkan Quran, unda ja Tuhan nang tahu. Jadi kita kada tahu ngarannya. Ingganan kada tahu tah, cukup aja aib sudah. Nang kita ni kada tahu, cukup aja aib sudah. Cuma kada sadar, nang sorong kada tahu, kada sadar. Lalu marasa hebat. Ini di rumah tangga aja lah, anjuran kita ni di rumah tangga aja dulu. Di rumah tangga aja dulu. Apabila marasa hebat, marasa unda kepala kalalawarga. Iya am sudah. Apabila marasa kapala kalalawarga, iya am sudah. Bahayanya ganal. Tanganga matinya. Wali gin dicabut. Urang alim gin disakit, disiksa. Apalagi nang wali kada, alim kada. Marasa pulang sorong kapala kalalawarga. Ujar guruku bahari, mun nyawa ni marasa bagus, di gigi tahi, di mata tahi, di talinga tahi, di parut tahi, di pusat tahi. Ada kalu di pusat tu hirang rajin. Ha? Han? Di kamaluan pang tahi. Ya nang ngarannya tahi palak. Han? Lalu marasa hebat, la ilaha illallah, berapa banyaknya tahi di awak. Inya kalu kita ni kalu kada ingat itu bahayanya, kada ingat nang supaya sorong taka bawah parasaan kada ingat. Lalu balikannya nang supaya sorong taka atas nitu nang diingatakan. Tandanya urang nang sudah sampurna suluknya, perjalanannya, bahwa ia tidak lagi merasa dirinya ada mempunyai kalabihan di mana pun dari urang lain. Fa inna min sya'ni ahlillahi ta'ala annahum yarawna nufusahum duna kulli ahadin. Karena tanda-tanda urang nang sudah manjadi ahli Allah Ta'ala, yaitu bahwa mereka itu malihati diri mereka itu di bawah dari semua makhluk. Fala yarawna lahum maqaman aliyan. Maka karena begitu, mereka tidak merasa mempunyai makom yang mulia. Nah, ini kada merasa mempunyai makom. Baik alim kada merasa, abid kada merasa, baik soleh kada merasa, baik pemurah kada merasa, baik macam-macam lah. Pokoknya nang bagus-bagus tu inya kada merasa, kada melihat inya, kada melihat inya di dirinya ada nang kaya itu, kada melihat. Duna kulli ahadin. Fala yarawna lahum maqaman aliyan. Tsumma, sasudah demikian, yanziluna minhu lima huwa dunahu. Mereka itu pulang masih menurunakan dudukannya daripada orang itu. Mantap. Dari orang itu. Wa qala Sayyidi Salih Al-Qiyai Ahmad Kusyairi bin Siddiq rahimahullahu ta'ala fi nazmi wasiyatihi. Berkata paguruanku yang bakaramat, yaitu Kiai Ahmad Kusyairi bin Siddiq di Jawa nih. Ini paguruan oleh pangarang kitab ini. Pangarang kitab ini ngaran sidin Kiai Utsman. Mintuh Jatipura. Guru thariqat dan guru hakikat. Surabaya. Dan sidin taturunan Wali Songo nang banama Maulana Ishak. Kalau Maulana Ishak itu adalah juriat Nabi sallallahu alaihi wasallam, berarti Kiai Utsman ini adalah duriat Rasulullah dari Abdul Malik Khan. Ujar paguruan sidin Kiai Kusyairi di dalam qasidah nang isinya wasiat. Fa idza dhananta fala tuhaqiq annahu laisa bihaq. Wa kullu man namma ilaik huwa ya fata namma alaik. Nazama Ibnu Siddiqin minal hadithi wal qaulil ajal. Sallal ilahu wa sallama ala nabi wal ulama. Apabila engkau menganggap, apabila engkau mengira-ngira, maka janganlah engkau mempercayai perkiraan itu. Dan perhatikanlah, setiap siapa pun yang melaporkan aib orang lain kepada engkau. Coba perhatikan, setiap orang, siapa aja, nang malapurakan aib urang lain ka awak ikam, ka talinga ikam, pasti kaaiban ikam akan dilapurakannya jua pulang ka urang lain. Jadi kalau kita telah bisi bini, lalu bapander, anu pian nang sebuah rumah nitu jar anu, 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 manyampaiakan kaburukan urang sebuah nih lawan si laki. Nah, kena kaburukan laki dipendernya jua ka urang lain. Itu cirinya. Itu nang ngaran adu asah. Pabila urang maadu asah ka ikam, ikam kena diadu asahnya urang ka lain. Bahaya banar lamun di rumah tangga kita nih ada urang nang kaitu. Artinya nang dilapur-lapurakan tu, nang kada nyaman, kada nyaman tu dilapurakan lawan kita. Kena nang kada nyaman lawan kita, lapurakan jua ka lain. Mana sudah kita menerima kada taguring waktu mendangarakan pender laporan tu, kada taguring. Nah, lalu nang kaburukan kita dilapurakannya ka lain pulang, kada taguring pulang kita. Itu pakarjaan urang nang katuju malapurakan kaaiban urang ka kita. Pasti kaaiban kita dilapurakannya jua ka urang lain. Bahaya banar rumah tangga kan, kada ini ada seikung kaini. Huwa ya fata namma alaik. Iya, hai pemuda, pasti melapurkan aib-aib engkau ke orang lain. Jadi namma ilaik, melapurkan aib urang ka engkau. Lalu namma alaik, melapurkan aib ikam ka urang lain. Nazama Ibnu Siddiqin minal hadithi wal qaulil ajal. Telah menyusun anaknya Siddiq, yaitu Kusyairi, dari hadis Nabi dan perkataan-perkataan orang mulia. Sallal ilahu wa sallama, memberi rahmat Allah dan memberi kesejahteraan, ala nabi wal ulama, atas Nabi Muhammad dan semua ulama. Fahada, maka yang demikian, ma yassarahullahu ta'ala min jam'ihi, itulah nang dipermudah oleh Allah Ta'ala daripada himpunan kitab ini. Ala hadhil wasiyatil wajizah saniyah, isinya yaitu satu wasiat. Wasiat itu ringkas, tatapi tinggi. Napa? Yaitu jangan buruk sangka karena su'ul khatimah. Wa as'alullahal azimal barrar rahimal jawwadal karim. Nah, aku memohon akan Allah yang maha besar, Allah yang berbuat baik dan kasih sayang, Allah yang pamurah, Allah nang anu mulia, an yanfa'ana, mudahan Tuhan memberi manfaat kepada kita, bijami'is salihin, ya kan? Dengan berkat seluruh orang soleh. Wa yu'ida alaina min barakatihim, dan semoga Allah mendatangkan kepada kita berkat-berkat semua orang soleh. Karena kita percaya lawan orang soleh dan kita baik sangka kada maiktiraf. Wa yahsyuruna fi zumratihim, semoga Allah mengumpulkan kita di dalam surga sama-sama dengan mereka. Tahta liwa'in nabiyil karim, di bawah bandera Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alaihi minallah afdalus salah wat taslim. Wa an yanfa'ana bihadzal kitab, mudahan Allah lagi memberikan manfaat kepada kita dengan berkat kitab ini. Wa yarzuqana bihi qabulan wa iqbalan, semoga Allah memberi kita dengan kitab ini menerima isinya dan menghadapi isinya. Mun menerima tapi malapas, mandangarakan tapi kada mamakai, itu kada dipinta. Sasudah manarima, mamakai. Wala yaj'alahu alaina hujjatan wabala, dan jangan Allah menjadikan kitab ini menjadi penyakit dan bala lawan kita. Artinya, bisa-bisa kada percaya lawan kitab ini, atau percaya tapi kada maamalakan, itu ngarannya bahaya. Wa an yaghfira lana al-aqwal al-mukhalifata lil af'al, dan mudahan Allah menghapuskan bagi kita segala kata-kata kita yang kada cocok dengan perbuatan. Wal af'ala al-mukhalifata li salihatil a'mal, dan semoga Allah maampuni akan perbuatan-perbuatan kita nang kada cocok lawan amal-amal nang soleh. Wa sa'ira, ini ataf kepada aqwala. Yaghfir lana al-aqwala, yaghfir lana sa'ira. Wa sa'iral harakati, dan semoga Allah maampuni seluruh gerak-gerak kita. Wassakanati, diam-diam kita. Wal iradati, dan geretek apa, kahandak-kahandak kita. Wal khatarati, dan segala geretek hati kita. Jadi garak kita, diam kita, kahandak kita, geretek kita, wan niat-niat kita, mudah-mudahan semuanya dibersihkan Allah. Wa an yujammila ahwalana, dan lagi mudahan Allah maelokkan segala hal ehwal kita. Wa yusliha sya'nana, dan Allah memperbaiki akan urusan kita, kemaluan kita. Wa yasrifa anna kulla su'in wa wasfin dzamim, dan Allah menolak dari kita setiap kejahatan dan setiap akhlak yang tercela. Wa yahaba lana min kulli khairin wa wasfin hamidin karim. Semoga Allah memberi kita akan kebaikan-kebaikan semuanya dan sifat-sifat yang terpuji dan mulia. Wa yudhiqana barda afwihi wa halawata rahmatih. Mudahan Allah merasaakan akan kita akan dingin maafnya. Nah, ini. Jadi guruku bahari membicarakan masalah akhlak, jar sidin nang paling penting pengampun, pemaaf. Itu nang paling penting. Kalau kita pengampun, itu buktinya kita diampuni oleh Allah. Kalau kita pemaaf, buktinya Allah memaafi kita. Tapi sebaliknya, apabila kita kada memaafkan orang, tandanya kita kada dimaafkan Allah. Apabila kita kada mengampuni orang, tandanya kita kada diampuni Allah. Nah, jadi di rumah tangga ini, selain dari melihat kebaikan orang, mari bersama-sama kita saling mengampuni, memaafi kepada kesalahan-kesalahan orang nang sarumahan ini. Ya, Jaka laki maampuni, mamaafi bininya, bini mamaafi, maampuni lakinya, dan seterusnya. Nang kaya itulah. Wa halawata rahmatih. Mudah-mudahan Allah merasakan kita akan rahmatnya nang penuh dengan manis itu. Ujar guruku, Jai, Jai. Napa, Guru? Nyawa sebuluman ada itu adalah meminta lawan Tuhan, "Ya Allah, wujudakan ulun." Jadi jarku, mun balum ada itu datang di mana minta? Nah, mbah napa ngarannya cungkungan awaknya mana? Nang bacungkung awak ni napa ngarannya?